Ekwe bar kinaak ko jikoor kaṇe, 33 ñan 26. Im jān eo ej pād wōt ilowaan lead. Ippān Aelōñḷapḷap, nōṃba 25. Letok ñan Brian. Brian ñan Paul. Letok ñan Brandon. Ewanlōñḷọk, im miss, rebound. Ippān Joshua, letok ñan Daniel. Daniel ñan Paul, jān team Jālwōj. Ewanlōñḷọk Daniel, im juon foul, and one. Kōṃṃan bwe 35 ñan 26. Team Jālwōj ej pād wōt ilowaan lead. 9 minit im 37 jekōn. Brian, juon aṃ im juon ñan team. Ewanlōñḷọk Daniel. Im bar pāj wōt. Kōṃṃan bwe 36 ñan 26. Team Jālwōj. Ippān Brian. Letok ñan ḷaddik eo juon ṃōttan. Kōrọọl ñan nōṃba 24. 15 shot clock. Juon kick ball. Ippān team Jālwōj. 15 shot clock. Ewanlōñḷọk, letok ñan Joshua. Lelōñḷọk, im miss, rebound. Ippān Marvin. Marvin ñan Paul, letok ñan nōṃba 1. Letok ñan Brian. Brian ñan Paul, jān team Aelōñḷapḷap. Brian ḷōmṇak kake im 15 shot clock. Ewanlōñḷọk, im miss, rebound. Ippān team Jālwōj. Ippān nōṃba 45, im juon foul. Ṃōttan wōt 18 shot clock. 11 shot clock, 10, ewanlōñḷọk, 9, 8. Lelōñḷọk Joshua, im miss, rebound, jān team Aelōñḷapḷap, ippān Brian. Letok ñan Brandon, Brandon ñan Paul. Brandon, letok ñan ḷaddik eo juon ṃōttan. Juon pāj eo me ejjab kanooj in eṃṃan, enaaj loose ball. Rọọl ball ñan team Jālwōj. 8 minit im 6 jekōn. Ippān Daniel, jān team Jālwōj. Daniel ñan Paul. Daniel. Daniel ḷōmṇak kake, letok ñan Carlton ilo side, ewanlōñḷọk kōn juon an jilu, im miss, rebound, letok ñan nōṃba 13, lelōñḷọk, im bar pāj wōt, kōṃṃan bwe 38 ñan 26. Team Jālwōj ej pād wōt ilowaan lead. 7 minit im 45 jekōn. Ippān Brian, jān team Aelōñḷapḷap. Brian ñan Paul. Brian, letok ñan ḷaddik eo juon ṃōttan. Im 13 shot clock. 10, 9, 8, 7, 6, 5, ewanlōñḷọk, im pāj wōt. Kōṃṃan bwe 38 ñan 28. Team Jālwōj. Ippān Joshua, letok ñan nōṃba, lelōñḷọk ñan bar Joshua. Joshua ñan Paul, 15 shot clock. Lelōñḷọk, im juon blocking out. Ṃōttan 11 wōt aṃ shot clock. 7 minit im 11 jekōn. Aṃ baj jab kadede. 8. Ewanlōñḷọk, im bar pāj wōt, kōṃṃan bwe 40 ñan 28. Jālwōj ej pād wōt ilowaan lead. 6 minit im 45 jekōn. Ippān Aelōñḷapḷap. Ḷōmṇak kake im 15 shot clock. Juon block out. Aṃ baj jab. Ṃōttan 12 shot clock. Letok ñan Juinten. Juinten ñan Paul. 10, 9, 8, 7, 6, ewanlōñḷọk, im miss, rebound, ippān bar Aelōñḷapḷap, lelōñḷọk, im bar miss, lelōñḷọk, im juon foul. Daniel, ruo aṃ im juon ñan team. Lelōñḷọk free throw kein kajuon jān Juinten, im pāj wōt. Kōṃṃan bwe 40 ñan 29. Team Jālwōj ej pād wōt ilowaan lead. Lelōñḷọk free throw kein kāliktata, im miss, rebound ippān bar Juinten, ewanlōñḷọk, im miss. Juon foul. Daniel, juon aṃ im ruo ñan team. Juon iien free throw kein kāliktata. Ewōlōñḷọk. Emej, rebound, Epen Joshua. Jān team Jālwōj. Epen Million. Million Nekōnṃool. Ewōlōñḷọk kake. Lelōñḷọk. Im juon block. 10, 9, 8. Kōjembo. Ekar nōṃba. Eo 3 jekōn violation. Epen Baia jān team Aelōñḷọk. 5 minit im 45 jekōn. Baia Nekōnṃool, ḷōmṇak kake im steal. Im juon foul. Epen Carlton, Carlton Nekōnṃool. Ewōlōñḷọk, lelōñḷọk. Im juon foul. Free throw kein kajuon jān Carlton. Ewōlōñḷọk. Im no basket. Carlton ej ḷōmṇak bōk free throw kein kāliktata. Ewōlōñḷọk. Im miss, rebound. Epen team Jālwōj. Letok ñan Daniel. Ewōlōñḷọk Daniel. Im bar miss, rebound. Epen Carlton jān team Jālwōj. Iuṃwin 15 shot clock. Lelōñḷọk kōn juon jilu. Im miss, rebound. Lelōñḷọk jān team Jālwōj. Im bar miss, rebound. Jān Mario, letok ñan Mario kōn juon ṃōttan. Juon, lelōñḷọk. Im miss, rebound. Epen bar juon, lelōñḷọk. Im bar miss, rebound. Im juon foul. Minit 2 im warning ñan team. Ewōlōñḷọk, im miss, rebound. Epen team Jālwōj, epen Daniel. Kajjimwe. Ewōlōñḷọk, im bar basket, jān Mario. Kōṃṃan bwe en 40 ñan 31. 5 minit im 4 jekōn. Epen Jeto, Jeto, karōk tok ñan ḷadik eo juon ṃōttan. Juon karōk eo jab kanooj in eṃṃan. Loose ball, enaaj rōl ball ñan team Aelōñḷọk. Epen Mario, letok ñan nōṃba 24. Ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock, letok ñan Brandon. Brandon kōn ball. 12 shot clock. Ewōlōñḷọk Brandon. Im miss, rebound. Epen Aelōñḷọk. Kōjembo. Juon loose ball. Rōl ball ñan team Jālwōj. Epen team Jālwōj kiiō. Epen nōṃba 0. Ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Letok ñan ḷadik eo juon ṃōttan. Leḷọk ñan Jiki. Jiki kōrọọl tok ñan Jeto. 10, 9, im juon foul. Ewōlōñḷọk free throw kein kajuon Jiki. Im miss. Jiki kōn free throw kein kāliktata, ewōlōñḷọk. Im miss, rebound. Epen Leighton jān team Jālwōj, team Aelōñḷọk. Letok ñan Brandon. Brandon kōn ball. Brandon, ḷōmṇak kake ball ṇe. Iuṃwin 13 shot clock. Brandon ewōlōñḷọk kake. Lelōñḷọk. Im miss, rebound jān team Jālwōj. Letok ñan nōṃba 12. Ewōlōñḷọk, im miss, rebound. Epen bar Jālwōj. Im block, 10. Ekar ñan bwe juon 3 jekōn violation. Epen Marlo, leḷọk ñan Manny, Manny kōn ball. Jab kar āinwōt bwe. Ewōlōñḷọk. Im juon traveling. Aō baj. 3 minit im 34 jekōn. Epen team Jālwōj kiiō. 3 minit im 26 jekōn. 15 shot clock, ewōlōñḷọk. Aō baj jab kadede. Im bar basket, kōṃṃan bwe en 42 ñan 31. Team Jālwōj ej pād wōt ilo an lead. Āinwōt kadede ñan Aelōñḷọk, aō baj. Letok ñan Taku, Taku kōn ball, iuṃwin 13 shot clock, ewōlōñḷọk, im miss, rebound, epen Jeto. Aō baj timeout. Minit ṇe 3 minit im 2 jekōn, score kaṇe 42 ñan 31. Team Jālwōj ej pād wōt ilowaan lead. Ippān team Jālwōj. Letok ñan Jato, letok ñan Peter, Peter ñan Paul. Kar tok ñan Joshua, ewanlōñḷọk Joshua, im bar basket, kōṃṃan bwe en 45 ñan 31. Team Jālwōj ej pād wōt ilowaan lead. Ippān Leo, Leo ñan Paul, Leo letok ñan Baya, Baya ñan Paul, ewanlōñḷọk, lelōñḷọk Baya, im juon foul. Baya etan ḷōmṇak bōk juon free throw. Free throw kein kajuon, ewanlōñḷọk, im basket. Kōṃṃan bwe en 44 ñan 32. Umpire ejjab kadede. Baya kōn free throw kein kāliktata, ewanlōñḷọk, im miss, rebound. Ippān team Aelōñḷapḷap wōt, ewanlōñḷọk, juon foul. Ewanlōñḷọk free throw kein kajuon, im basket. Leighton kōn free throw kein kāliktata, ewanlōñḷọk. Im bar basket. Kōṃṃan bwe en 44 ñan 34. Team Jālwōj ej pād wōt ilowaan lead. Ippān team Jālwōj kiiō. Letok ñan Joshua. Joshua ñan Paul. Joshua, ewanlōñḷọk Joshua. Im miss, rebound. Ippān juon ippān team Aelōñḷapḷap. Letok ñan Brandon. 2 minit im 13 jekōn. Karkar, im juon. Karkar ejjab kanooj in eṃṃan. Steal jān team Jālwōj. Ippān Carlton. Carlton letok ñan ḷaḷ ko juon ṃōttan. Umpire ejjab. Jab umpire. Ippān Joshua, ewanlōñḷọk, im basket, kōṃṃan bwe en 46 ñan 34. Ippān Aelōñḷapḷap kiiō, Baya ñan Paul. Baya, ewanlōñḷọk kake, lelōñḷọk, im miss, rebound, im karkar tok ñan ippān nōṃba 45. Letok ñan ippān Carlton, lelōñḷọk im miss, rebound, ippān bar Carlton. Letok ñan ippān nōṃba 4, 42. Lelōñḷọk im bar basket, kōṃṃan bwe en 48 ñan 34. Team Jālwōj ej pād wōt ilowaan lead. Ippān Baya, letok ñan ippān Swinton, Swinton ñan Paul. Juon traveling. Score kaṇe, 48 ñan 34. Team Jālwōj ej pād wōt ilowaan lead. Jeto ñan Paul. Umpire ejjab kadede. 15 shot clock. Letok ñan Peter, ewanlōñḷọk. Ekar kōṇaan ba juon traveling. Umpire ejjab. Ippān team Aelōñḷapḷap. 1 minit im 3 jekōn. Ippān Joshua, letok ñan Peter, jekōn wōt men ṇe. Ippān Carlton, ewanlōñḷọk, 45 jekōn. Umpire ejjab kadede. 40 jekōn. 45 jekōn. Ippān Taku. Taku letok ñan ḷaḷ ko juon ṃōttan. 40 jekōn. Lelōñḷọk Taku, im juon foul. Taku etan ḷōmṇak bōk juon free shot. Lelōñḷọk free throw kein kajuon. Im miss. Taku kōn free throw kein kāliktata, ewanlōñḷọk. Im bar miss. Rebound. Im juon foul. Swinton kōn free throw kein kajuon, ewanlōñḷọk. Im miss. Swinton etan ḷōmṇak bōk free throw kein kāliktata. Ewanlōñḷọk. Im bar miss. Rebound, ippān bar Swinton. 35 jekōn. Ṃōttan wōt 20 shot clock. Ewanlōñḷọk ippān Marvin, im miss. Rebound ippān Joshua. 30 jekōn. Ṃōttan 28 wōt jekōn. 25 jekōn. Epen Marloj. Marloj enañin ball. 20 jekōn. Ṃōttan 22 jekōn. 15 jekōn. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ekwe jibukwi tok quarter eo āliktata. Score kaṇe, 50 ñan 34. Team Jālwōj ej pād wōt ilo an lead. 1, 2, 1, 2. Ekwe score kaṇe, 50 ñan 34. Team Jālwōj, Epen Daniel. Daniel enañin ball. Daniel, ewōlōñḷọk Daniel, lelōñḷọk Daniel, emej, rebound. Epen aelōñḷọk, Epen Bareo. Bareo enañin ball. Letok ñan ḷọk juon ṃōttan. Letok ñan Baika. Baika enañin ball, letok ñan Bareo, kōṇaan letok ñan Baika, ewōlōñḷọk kōn juon jilu, emej, rebound ippān Joshua, ḷe jān team Jālwōj. Im steal jān Brandon, jān team Aelōñḷọk. Im bar steal jān Joshua. Joshua enañin ball, ewōlōñḷọk, emej, rebound, Daniel, lelōñḷọk, im bar mej. Im juon foul. Brandon, 2 out. Im juon ñan team. Im steal jān team Aelōñḷọk. Epen Baika, Baika enañin ball, letok ñan Brandon. Brandon. Letok ñan Bareo, ewōlōñḷọk Bareo, im juon foul. Free throw kein kajuon, ewōlōñḷọk, emej. Free throw kein kāliktata, ewōlōñḷọk. Im basket, kōṃṃan bwe en 50 ñan 35. Epen Carlton, Carlton enañin ball. Letok ñan Joshua. Joshua, ḷōmṇak kake im 16 shot clock. Joshua, letok ñan Daniel, ewōlōñḷọk Daniel, im juon foul. Im 2 ñan team. Daniel kōn free throw kein kajuon, im basket, kōṃṃan bwe en 51 ñan 35. Team Jālwōj ej pād wōt ilo an lead. Daniel kōn free throw kein kāliktata, ewōlōñḷọk. Emej, rebound. Epen Jiji, leḷọk ñan Joshua, ewōlōñḷọk. Im juon foul. Joshua kōn free throw kein kajuon, ewōlōñḷọk. Im no basket. Joshua ej ḷōmṇak bwe free throw kein kāliktata. Ewōlōñḷọk. Im bar mej, rebound, Epen Carlton. Carlton enañin ball, letok ñan ḷaddik juon ṃōttan. Ewōlōñḷọk. Emej, rebound, Joshua, lelōñḷọk. Im basket, kōṃṃan bwe en 53 ñan 35. Team Jālwōj ej pād wōt ilo an lead, umpire jab. Bel jab kadede. Epen Bareo, Bareo enañin ball. Epen Marloj, ewōlōñḷọk kake, im juon foul. Im 2 ñan team ṇe. Epen Juinton, ewōlōñḷọk Juinton, emej, rebound, follow up, lōñḷọk, im bar mej, rebound ippān Jeto, Jeto enañin ball. Im juon traveling. Warning ñan Jālwōj. Epen Marloj, im steal jān Joshua, letok ñan Carlton, Carlton ewōlōñḷọk, im bar basket, kōṃṃan bwe en 55 ñan 35. Team Jālwōj ej pād wōt ilo an lead. 7 minit im 47 jekōn. Epen Baia, Baia enañin ball. Baia, ewōlōñḷọk kake, lelōñḷọk, im bar basket, kōṃṃan bwe en 55 ñan 37. Umpire jab kadede. Jab kadede umpire. 15 shot clock. Ewōlōñḷọk ippān Jiji, lelōñḷọk, im basket. 7 minit im 15 jekōn. Epen Baia, jān team Aelōñḷọk. Im juon foul. Ewanlōñḷọk kōj 3, Ernest, rebound. Epen Jenoja, team Jālwōj. Kar ḷọk ṃōj ijin, letok tok ñan kōj ṃōttan, lelōñḷọk, 1 foul. Ṃōttan 6 minit im 45 jekōn in kore ilo kōrā in āliktata. Lelōñḷọk free throw kein kajuon jān GK, Ernest. GK ej ḷōmṇak bōk free throw kein kaeliktata. Ewanlōñḷọk. Ebar mej. Epen Taku, Taku ṇe kōn bọọl. Letok ñan Marlon. Marlon ej ḷōmṇak kake, im juon foul. Ewanlōñḷọk free throw kein kajuon. Im basket. Marlon ej kōn free throw kein kaeliktata. Ebar basket. Kōṃṃan bwe 47 ñan 39. Epen GK. Im juon pushing foul. Lelōñḷọk free throw kein kajuon. Im no basket. GK ej ḷōmṇak bōk free throw kein kaeliktata. Ewanlōñḷọk. Ernest, rebound. Epen Jackie, Jackie ṇe kōn bọọl. Jackie ḷōmṇak kake. Jackie, ewanlōñḷọk. Letok ñan kōj ṃōttan, lelōñḷọk, Ernest, rebound. Epen. Letok ñan Marlon. Marlon ṇe kōn bọọl. Ampa jab kadede. Lelōñḷọk. Ekar ñan bwe juon traveling. Ampa jab. Epen Jackie. Jackie ṇe kōn bọọl. Jackie ḷōmṇak kake. Jān team Jālwōj. Ewanlōñḷọk kōj 3. Ernest, rebound. Letok ñan Joshua, lelōñḷọk, Ernest, rebound jān team Aelōñḷapḷap. Letok ñan Ben. Juon foul. Ampa jab kadede. Faya kōn free throw kein kaeliktata. Ewanlōñḷọk. Ernest, rebound jān team Jālwōj, epen Joshua. Letok ñan Jackie, iuṃwin 12 shot clock. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ewanlōñḷọk, Ernest, rebound. Marvin letok ñan Faya, Faya ṇe kōn bọọl. Ewanlōñḷọk Faya, ebar basket, kōṃṃan bwe 47 ñan 41. Juon foul. Jackie ej ḷōmṇak bōk ruo free shot. Ewanlōñḷọk free throw kein kajuon. Ernest. Free throw kein karuo, ewanlōñḷọk. Ebar mej, rebound. Follow up, im foul. Ḷeeṇ 3. 7 ej ḷōmṇak bōk ruo free shot, lelōñḷọk free throw kein kajuon. Ernest. 7 ej ḷōmṇak bōk free throw kein kaeliktata. Ewanlōñḷọk. Ebar mej, rebound jān team Aelōñḷapḷap. Epen Brandon, letok ñan Faya. Faya ṇe kōn bọọl. Ewanlōñḷọk, im basket. 8 minit im 28 jekōn. Jackie letok ñan 7, 7 letok ñan Peter, Peter letok ñan Jackie, Jackie ṇe kōn bọọl. Im juon traveling. 8 minit im 15 jekōn. Epen Faya, Faya ṇe kōn bọọl. Jān team Aelōñḷapḷap. Faya ṇe kōn bọọl. Ḷōmṇak kake. Iuṃwin 17 shot clock. Im juon foul. Umpire timeout ñan team Jālwō. Brian kōṃṃane ruo an kajjitōk. Kajjitōk juon, ewōlōñḷọk. Im ruo an kajjitōk eo an. Brian kōn free throw kein āliktata. Ewōlōñḷọk. Im bar basket, kōṃṃan bwe en 49 ñan 45. Team Jālwō ej pād wōt ṇa lead. Epe Jackie. Jackie ṇe kōn ball. Letok ippa Jiju. Ewōlōñḷọk kōn juon jilu. Im miss. Rebound. Epe team Aelōñḷọk. Letok ippa Brian. Ewōlōñḷọk. Im bar basket, kōṃṃan bwe en 49 ñan 41. Epe Peter. Peter ṇe kōn ball. Peter ḷōmṇak kōn ball ṇe. Letok ippa ḷọk juon ṃōttan. Jiju. Ewōlōñḷọk. Im miss. Rebound. Im bar steal, bar steal. Im bar Peter, jān team Jālwōj. Peter ṇe kōn ball. Letok ippa Jackie. Jackie ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Letok ippa Peter. 9, 9. Im juon traveling, umpire jab. Jab umpire. Score kaṇe, 49 ñan 41. Team Jālwōj ej pād wōt ilo lead. 10 point game. Epen Brandon, jān team Aelōñḷọk. Brandon ṇe kōn ball. 4 minute im 10 second. 15 shot clock. Epen Brian. Letok ippa ḷọk juon ṃōttan. 10, 9, ewōlōñḷọk, im miss. Rebound. Jump ball. Blue ball. 3 minute im 47 second, ewōlōñḷọk kōn juon jilu, im miss, rebound. Lelōñḷọk, im bar miss, rebound jān team Jālwōj ippān. Epen Lilian. Letok ippa ḷọk juon ṃōttan, lelōñḷọk, im basket. Kōṃṃan bwe en 49 ñan 41. Team Jālwōj ej pād wōt ilo lead. 3 minute im 32 second. Epen Brandon. Brandon kōn ball. Ewōlōñḷọk. Im miss. Rebound. Epen Aelōñḷọk wōt. Brandon lelōñḷọk. Im miss. Rebound ippān team Jālwōj. Im juon foul. Score kaṇe, 60 ñan 41. Team Jālwōj ej pād wōt ilo lead. Epen Marlon, Marlon ṇe kōn ball. Letok ippa Brandon ilo side, ewōlōñḷọk kōn juon jilu, im bar basket. Kōṃṃan bwe en 60 ñan 50. Team Jālwōj kōn 10 point game. Epen Joshua, Joshua ṇe kōn ball. Joshua, ewōlōñḷọk, lelōñḷọk Joshua, im bar basket. Kōṃṃan bwe en 62 ñan 50. Team Jālwōj ej pād wōt ilo lead. Epen Marlon, Marlon ṇe kōn ball. Juon foul. Marlon kōn free throw kein kajuon. Ewōlōñḷọk im miss. Ṃōttan 2 minute im 47 second in ikkure ilo quarter in āliktata. Ippān team Jālwōj kiiō. Free throw kein kajuon, ewōlōñḷọk im miss. Ippān Taku jān team Aelōñḷọk. Letok ñan Bonfire. Etan juon an jilu, ewōlōñḷọk im miss. Rebound. Ippān Taku. Taku ṇe kōn ball. Taku ḷōmṇak kake. Leḷọk ñan Brandon. Ewōlōñḷọk im basket. Kōṃṃan bwe en 62 ñan 52. 10 point game, team Jālwōj. Im bar steal, ippān Marlon, ewōlōñḷọk Marlon, im bar basket. Kōṃṃan bwe en 54 ñan 62. Ippān Daniel, Daniel ṇe kōn ball. Daniel jān team Jālwōj, letok ñan Joshua. Joshua ḷōmṇak kake, ewōlōñḷọk, im miss, rebound, ippān team Aelōñḷọk, ippān Brandon. Brandon ṇe kōn ball, 2 minute. 3 second. Ej steal jān Peter. Peter ṇe kōn ball. Peter, ḷōmṇak kake iuṃwin 1 minit im 45 second. Letok ñan Daniel. 15 shot clock. Daniel ṇe kōn ball. 10, 9, 8, im juon foul. Peter itōn kōṃṃane ruo an free throw, ewōlōñḷọk free throw kein kajuon. Im miss. Jab kadedeñ bwe. Peter kōn free throw kein kāliktata, ewōlōñḷọk, im basket. 1 minit im 43 second. Epen Marlo, jān team Aelōñḷapḷap. Letok ñan Swinton. Ewōlōñḷọk, im miss, rebound jān team Jālwōj, epen Peter. Peter ṇe kōn ball. Letok ñan ḷaḷ ko juon ṃōttan. Im steal jān Taku, letok ñan Bayo. Ewōlōñḷọk Bayo, im miss, rebound epen Peter jān team Jālwōj, letok ñan Daniel. Daniel ṇe kōn ball. Karkar tok ñan ḷaḷ ko juon ṃōttan, letok ñan Daniel, ewōlōñḷọk, im miss, rebound. Epen Taku, letok ñan Marlo. 1 minit im 13 second. Letok ñan Swinton. Swinton ṇe kōn ball. Ewōlōñḷọk im basket. Kōṃṃan bwe en 46 ñan 63. Second half ṇe. Epen Daniel. Daniel ṇe kōn ball. Letok ñan ḷaḷ ko juon ṃōttan. 15 shot clock. 50 second. 10. Lelōñḷọk im basket. 65 ñan 46. 40 second. Epen Bayo. Letok ñan Taku. Ewōlōñḷọk. 35 second. Ewōlōñḷọk kōn juon jilu. 30 second. Epen team Jālwōj. Letok ñan Daniel. 25 second. Ewōlōñḷọk. 20 second. Ṃōttan 18.3 second. Umpire, jab. Jab umpire. Score kaṇe, 65, 46. Ewōlōñḷọk, im bar basket. Joshua kōn free throw kein kāliktata, ewōlōñḷọk, im bar miss. Rebound. 15 second. Epen Bayo, letok ñan Marlo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Eṃōj an win team Jālwōj.